Kāti hei whakapuaki mai i ōna whakaaro ki ngā take tōrangapū o te wā. Kia whakawhiti atu tātou ināianei ki tā mātou tari i Ōtautahi ki a Parekura Horomia, te māngai take Māori mō Reipa. Tēnā koe Parekura. Tēnā koe Iti. Mātua rā te ture takutai moana e whakarite ana ki te kāwanatanga ki te muku i a ia. E whakaae ana koe he hē i hē i a Reipa? Āe, kāre i roto i aku tērā mō te ture e tuku atu tātou ki te whenua e tini nā te mea hoki ki a te kāwana ināianei e pai ana i te moko i te oti atu tērā i te ngati atu te ture pērā tonu nā te mea i roto i a tātou kei te rapu atu te kite he aha ai te tū i ināianei mō e mahi atu rātou. Kāti moho koe, mai rā anō te Rōpū Torangapū Māori e tohe ana kia hoki te whakatau a te Kōti Pīra. Kei te Kōti te rongoa, kei a koutou o te Pāremata rānei? Oh, tērā anō te pai o te kōrero ināianei, engari nui atu ngā take mō te ture o te takutai mōna. Nā te mea i roto i a aku e kore e ture e tuku atu mō te manaaki o te takutai mōna, kāre e tae atu te pai mō ngā konohi katoa i roto i Aotearoa. Engari nā te mea i roto i a tātou o te Rōpū Reipa mai rānō, i reira kē ngā tino āhua e pā ana ki tātou ngāi Māori anake. Kāti, mēnā ka riro i te Māori te taitara taketake, ka hokona, ka rāhuitia rānei te marea e te Māori, ki ō whakaaro? O, tēnā nō te mea e wiriwiri atu i roto i a aku, kāre e tika i te hokona ngā wāhi pērā tonu. Nā te mea e kī atu te Premier a Hone Kī, ā, koni ka whakaaro atu rātou, ā, mō ngā āhua katoa, engari e moe atu tātou mai rānō E kaha ana nāi Māori i te manaaki atu te takutai mōna. Engari kāre he rite atu ngā wāhi, ngā hua o te takutai mōna, pērā hoki o ngā tau e ora ana te nui o ngā koroua kuia mā. Kua tae atu tātou i te wā nei, e, e, tēnei anō toku pirangi, e tū mana motuhake te ture hei manaaki atu ngā take e pā ana ki a tātou ngā Māori anake. Kāti te āhua nei ka whakatūria ētahi hui puta noa i te motu kia wānangahia tēnei take. E tautohe ana koe i tērā? Oh, e kare e tautohe, nā te mea e roto i a aku, kua tae atu te wā mō te Kāwana hei tuku atu tō rātou whakaaro mō te te take nei o te takutai mōna. E pai ana i te whakamutu atu tō tātou mahi, e tuhi atu tātou tērā ture, engari ki a rātou te, te take ināianei, nā te mea mai rānō e mahi kaha atu tātou hei mau manaaki mō ngā Māori katoa. Kāre te, ngā iwi, ngā hapū e whakaae atu pēnei haere, tērā haere, engari i reira kē te nui o Pākehā e pirangi atu, e tuku atu tō rātou whakaaro mō te āhua o te takutai moana. E tika atu mō tātou katoa ngā kanohi Māori i roto i te whare miere hei manaaki atu te tae e tae pai mō te katoa o tātou. Kāti ka mutu ake nā pātai ki konei, tēnā rawa atu koe Parekura. Kāti he mea harikoa kia ārahihia atu te ture takutai moana, kia tīmatahia anō te kaupapa motuhake hei whakakī i te whārua kia wātea mai. He tirohanga whakamua, he kaupapa i roa e ūmerehia ana. I āianei, kotahi tonu te ara e ū ai ki uta. E mau tonu ko te mana Māori i runga i ngā takutai moana, ka rua ka toru, ka whā, waiho tena tukuna mai he wā me ngā rawa hei āwhina i a tāua i ngā iwi Māori puta noa i ngā hapū. Kia hoki mai a rātou katoa ki ngā iwi, ki te te ao Māori, ā, kia kōrerohia te take nei ki waenganui i a mātou, i a tātou, i a rātou, ā, kia, kia kitea ai tētehi huarahi, ā, e whai atu, hei whai atu mā tātou. He ara kei te tautokohia pono anō e Ngāti Whakaue ki tai ki Maketū. Ki te āta raweke haere te huarahi. Hoi anō, i runga nei nā te pire pā ana ki te RMA, o ngā uri pea, ngā whakaaro o ngā kaunihera, kei konā a mātou, o tīmatahia nei nei ki te patapatai, ngā kōrero e tika ana kia tūwharehia nei nā kuha. Nā te mea kua tuwhera i āianei he huarahi hou e taea ai te kawe i tētahi kaupapa kē atu, ko tērā tonu e manakonuihia ana, arā, kia whakatutukia i roto o te tau kotahi. Otirā, i mua rā anō o te tau 2011 te tau pōti nui o te motu. E tama ka puta mai ko nga weriweri mea katoa ki te whakararuraru i a tāu i te iwi Māori. A nō reira kia kaua e noho ko tāua a hei whutupaoro mō ngā mō ngā rōpū tōrangapū. He huarahi hou, whāia te ao mārama. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.